vit dans cette province qui attend beaucoup du désenclavement, qui s'annonce avec les grands travaux routiers, le désenclavement, allais-je dire, qui s'annonce avec les grands travaux routiers en cours à travers la République, notamment les travaux de la route Kalamba-Mbouji. Nous nous rappelons tous que plusieurs d'entre nous, alors que les conditions alimentaires, sécuritaires et, et de survie étaient, plus que celles d'aujourd'hui, se sont déplacés vers d'autres cieux à cause non seulement de la cherté de la vie, mais aussi et surtout à cause de la gouvernance des terreurs d'alors qui, sous le régime antérieur, ne laissait aucune lueur d'espoir. Mais alors, contre vents et marées, vous avez maintenu votre ténacité, votre endurance, votre témérité, votre résilience et votre détermination à vivre, à construire et à travailler dans cette province ne peuvent me laisser indifférent. Vous êtes le véritable héros vivant et je mesure à juste titre la hauteur du sacrifice que vous endurez. Je vous exhorte à tenir bon alors que le bout du tunnel est déjà à notre portée. Bientôt, nos souffrances d'hier se conjugueront réellement au passé. Chevalier de la plume et du micro, pour comprendre où sommes-nous et où allons-nous, il faut connaître d'où l'on vient. Il y a 6 mois que je dirige la province du Kasaï oriental et je l'ai prise dans un état piteux. Sans intention de responsabiliser qui, qui que ce soit, permettez-moi de vous faire un petit état des lieux de la province à notre arrivée. Contre 22 000 dollars, 305 705 dollars et 56 871 677,20 de francs congolais trouvés à l'actif de la province, j'ai hérité de 1009 agents traînant derrière eux 10 mois d'arriérés de paiement. Un personnel pléthorique comprenant 907 membres du personnel administratif, 102 membres du personnel politique, un personnel totalement démotivé par l'impayement caractérisé par la contre-performance qui n'a pas favorisé l'offre de services de qualité à notre population est hors d'état de donner le meilleur de lui-même, bien qu'ayant acquis à tort ou à raison des droits à respecter. J'ai hérité d'une province où la nourriture de base de la population, le maïs, avait un coût non abordable à tel point que, malgré les efforts de nombreuses familles, trouver à manger était une bataille perdue d'avance dans un marché où une fiscalité disproportionnée asphyxie mortellement les opérateurs évoluant dans ce secteur. J'ai hérité d'une province sans aucune entreprise en bonne santé financière, pouvant contribuer par ses impôts et taxes aux dépenses que la gouvernance de la cité nous impose, comme ça a été le cas de ceux qui nous ont précédés. J'ai hérité d'une province à très faible capacité de mobilisation des recettes propres, non seulement parce que la population avait presque cru à tort que payer les impôts et les taxes était obligatoire sous un autre régime, mais aussi et surtout parce que la régie financière provinciale était dans l'incapacité quasi complète de faire face aux phénomènes comme celui des imprimés de valeurs parallèles et du protectionnisme virant vers un détournement pur et dur des revenus fiscaux en province, phénomène entretenu par certains des agents de la DGRCOR et leurs mentors, contre lesquels je suis en train de me battre. Face à ces multiples défis, notre première démarche a été de stabiliser les prix des produits alimentaires de base, spécialement le maïs, au moyen des allègements fiscaux qui s'imposaient malgré la précarité de la situation héritée. Je me réjouis que la période de la disette, la période des Kasuabanga, soit passée sans que notre population n'ait vécu la hausse vertigineuse sur le marché et j'en félicite le gouvernement provincial ainsi que les opérateurs économiques. Sachant que la force de l'entrant se trouve dans les faiblesses du sortant pour motiver ce personnel bien que pléthorique et les mobiliser de nouveau pour un travail prometteur. J'ai payé 2 mois de leurs arriérés de salaire et je m'efforce de mensualiser désormais leur paiement. Cela est infime mais constitue la preuve de mon engagement à changer le paradigme vers le lendemain meilleur. Pour accroître la capacité de mobilisation des recettes propres à la province et faire face à nos multiples problèmes, j'ai demandé à l'actuelle équipe, à la tête de la régie financière provinciale, d'intensifier la campagne du civisme fiscal pour rassurer notre population de l'orthodoxie de la gestion des moyens qu'elle mettra à notre disposition, avec l'espoir que cette population sera réceptive et paiera dans les délais et les formes prévues par la loi. Car il n'est plus temps de revenir sur des pratiques barbares et archaïques, des tristes mémoires à l'instar du phénomène Mwambi Kabulekedi, qui n'a été qu'une extorsion organisée et entretenue par ceux qui avaient pourtant le devoir de protéger les investissements de la population. Pour juguler le détournement et éviter le manque à gagner dû au protectionnisme dont bénéficient certains contribuables, j'ai institué par mon arrêté numéro 062/CAB/PROGU/KOR/MKJ 2024 du 15 novembre 2024 une cellule numérique de la province du Kasaï oriental qui, je l'espère, sans prétention démesurée, sera une initiative qui canalise vers les circuits publics officiels les ressources de la province pour que désormais l'argent du contribuable kassaïen soit géré avec traçabilité exemplaire à la hauteur de la lutte pour la transparence et la bonne gouvernance que j'ai menée pendant plusieurs années. Mais avant que ces réformes courageuses, qui porteront certainement un coup mortel et final aux jouisseurs qui avaient institué et entretenu ce que je combats aujourd'hui, ne portent les fruits attendus à court terme, certains dignes fils de notre province et d'ailleurs ont accepté de m'accompagner dans mon plaidoyer de faire bénéficier la province d'un montant équivalent à 3 millions de dollars américains à titre d'une subvention. Cette somme reçue du pouvoir central par la province à travers la Banque centrale est répartie de la manière suivante. Premier trait, acquisition des équipements agricoles, 1 500 000 dollars. Acquisition de véhicules, 500 000 dollars. Achèvement de l'actuelle l'école primaire Mobutu, 81 782,2 dollars. Et enfin, fonctionnement, 918 217 098 dollars, point 98 dollars. Vous comprenez que dans cette somme, il y a la part réservée aux investissements et au fonctionnement. À ce jour, la somme liée aux investissements a été constituée en DAT, dépôt à terme, en attendant l'aboutissement du processus de passation des marchés publics qui prend au moins 90 jours. Les fonds liés au fonctionnement ont servi à payer le personnel du gouvernement provincial, la dotation à l'Assemblée provinciale, l'acquisition des mobiliers, les dépenses de sécurité et autres dépenses liées au fonctionnement. Acceptez que je place un mot sur les trois édits promulgués au 31 décembre 2024. Il s'agit des édits portant, premier trait, sur la reddition des comptes 2023, le budget rectificatif 2024 et le budget 2025. Par la reddition des comptes, nous avons rendu compte de l'exécution du budget 2023, conformément à l'article 142, alinéa 1 de la loi numéro 11/011 du 13 juillet 2011 relative aux finances publiques. Cet exercice a dégagé un solde de 2 milliards 70 millions 669 118 francs congolais, point 89. Les textes légaux et réglementaires ne prévoient nulle part L'inscription du solde de l'année précédente dans les prévisions budgétaires de l'exercice en cours. Le solde de l'année 2024 va être dégagé dans la reddition des comptes exercice 2024 qui sera déposée cette année à l'Assemblée provinciale. Concernant le budget rectificatif exercice 2024, les facteurs expliquant la modification de l'édit budgétaire sont les suivants. Le format du gouvernement provincial a changé lors de la formation de mon gouvernement investi au mois de juillet 2024. Les engagements des partenaires techniques et financiers ont connu un accroissement considérable. L'enveloppe des recettes à caractère national allouée à la province a été revue à la baisse. Les paramètres du cadre budgétaire à moyen terme, CMBT, ont enregistré des changements particulièrement en ce qui concerne le taux budgétaire qui est passé de 1518,30 francs congolais pour un dollar et 2932,10 actuellement. L'insertion des nouveaux projets qui n'ont pas été pris en compte lors de l'élaboration de l'édit budgétaire 2024, notamment les avenues Serpent et Kabeya Banza. Ces deux projets sont bel et bien inscrits dans le budget rectificatif adopté à l'Assemblée provinciale et les travaux sont exécutés par l'Office de voirie et drainage, l'OVD. Dans le budget 2025, il est repris tous les projets non exécutés en 2024 et ceux relevant de notre programme d'action. S'agissant de la somme de 2 500 dollars sollicitée à titre d'emprunt, il s'y est de préciser que déjà au mois d'août 2024, la province avait demandé un quitus à l'Assemblée provinciale pour emprunter 10 millions afin d'exécuter certains projets d'investissement inscrits au budget. Dans les négociations avec différentes banques, TMB a accepté de nous accompagner par acompte en proposant de nous donner en décembre 2024 la somme de 2 500 qui, dans l'attente du quitus de l'organe délibérant, n'a pas encore été libérée. Mon gouvernement et moi-même restons ouverts à tout exercice de contrôle. Et pour conclure, je crois, sans me tromper, qu'il y a des gens qui, en principe, devraient se taire ou, à la limite, faire preuve de réserve ou de beaucoup d'humilité lorsqu'ils comptent parler de la province du Kasaï oriental et surtout de ses actuels gestionnaires. Malheureusement, ils se transforment en maîtres d'opinion comme si la mémoire populaire était amnésique. Pourtant, malgré le recul de temps, les personnes rationnelles comme vous et moi savons que la province du Kasaï oriental n'est plus que ce qu'elle était avant-hier et hier. Cette province a besoin de tous ses enfants et de ceux qui l'ont choisi comme leur province de résidence ou d'affaires et non les manipulateurs inutiles qui ne doivent leur vie matérielle et leur survie politique qu'à la manipulation et au mensonge pour camoufler leur comportement déjà exprimé de lutter contre le pays et ses dirigeants ainsi que leurs projets. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo et son président. Que Dieu bénisse la province du Kasaï oriental et son gouverneur. Que Dieu vous bénisse richement. Je vous remercie. Betu abu bakamona nkamba ni bena ntanda banga banga njindwela twasakidila wa bunyi bumudi bafika mwabeu bakula kumvwa mulubu mutuli kumbangile wa chilimu njinu jingila chidimu chilenga cha 2025 mbela twasakidila bwa nuvu benza mwakidilu wa habwa bwa kwakidilu mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo uvu mwitaba bwa kula kusomba netu matuku machinchika kumpala kwa ma festo yetu a bonane twasakilile unjundwela kabidi. Ne bena ntanda, bualu nuvu bitaba bua kuenda mu njila kufika ni ha mairie bua kuamba ni tetu bena Kasai Oriental hadi bualu budi butangila bua shintululu wa meyi makulu, tetu tudi bitaba bua kushintulula diyi dikulu dia ditunga. Apu ndi nguela kalumbandi bualu nuvu benza bualu bunena. Ahu ndi ngela kabidi mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, muana wa Ntambua, muana wa Nzolu mukolo mutshima mulala nyima mudi mu nzubu Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Eu udi muenze bintu bivua bakuabu kibayi benza mu bidimu 50 ni hamutu. Kasai ketu nudi bakamanyi hanudi bakamona nunku bakuabu kiba banji kumona nzembu to ya kacha babalele lelo emba imwana bamwenye tubudimbo mpitali ya minena ya bwedi kuli njila ya kacha bafuka musoko ekatu mianji kwenzeka to bunjila wetu tuli ba inaugure RN1 N RN2 utubela musangu mushala hakuya mukabwa uri wangata ngamba province inayi mumwani eu tuli tumulombela Nzambi ni Nzambi amukwatisha bikole nanshi mwambila bukwetu ni kuchinu kwa dianjelo wenu bwa kulia likambia ni yewa moyo mwimpa wetu engwa moyo mwimpa uri Nzambi mutupesha mpindeu kibwalo kanyi ndomba ni tetu tumukwata katumulekedi to bena ntanda ni baka munankamba katwine bwa kutunu katui banoleshi kuturi bafuma mwabu turi bafiki ni kutuyaya to meme nji mwanga tabukalenga mungondo wa mwanda mutegete ngele meshi kundekelu nji musangana province ni malu kabu kabu nji musangana province muchibuchilu mwikala makuta 22 millions 22 000 $ mungabadiemu ni dola 51 combien mungabadiemu kaivu ya bunyi to nji musangana bene mujimu chinunu ni chitemba, c'est-à-dire 1009 bikale ni ngondu jikumi kibai bafuchibwa to chibambelo chivubwa kutwesha franc cha DGR Kaor nji muchisangana kubangila ku ngondu mwibiji ni mungondo wa mwanda mutegeketa ungabweri mu bukalenga kibaini bintu bya kwenza nabi mujimu bidi babikila mu français ni imprimer de valeur anyi mabeji akufutisha nawu bitadi ina hubikala kabini ni dibanzi ja muntu mwine tubahesha mabeji abitadi au ja 136 000 $. Mumwani bivu bikola hakubangila tetu ni tubangila henyi kikwela meji ni tetu katwini bwa kushala katwini lunganyi lwa dienzo to kitetu kwela lubila kuli bana betu bali kuchinsansa tetu ni tetu bashala nunku katwakumwana mushindu wa kulombola to bili bikengele ni bukalenga bunene butwambulushi kimeme kufunda mukanda mule 12 septembre kufunjila ministre wetu wa mpetu, ministre wa finance bwani atwambulisha bwa kumwana bwa twetu kwenza malo tuli nawu mu province tuvu balomba dintamfu dia mfulanga ye kwamba ni jibwa kukumbana kukuhesha binenu bisatu million ya dola, 3 millions de dollars. Kumpala kwa ye kumpesha wangambili ni ngenzela mushindu wenzela makutanga kuhesha meme kumufunjila mukanda kwenza makutabo kwenza mujimu bituha binayi chituwa cha kumpala ncha kusumba tutumba ni byamu byonse bya kwenza nabi majimi bivi ncha bwa kwangata makuta 1 million 500 tuvubamba ni turi bwa kusumba kutugendela ndela twa province muma kutari bwa kwangata na 500 000 $ anu kamitano ya ndola tuvubamba ni kudi tulasa tuli kulusekeko Mobutu 2 tuvuma mu Julie Mwasi tulasa tukintu jige bwala kiba bafuta dibanza dia kufuta mwibakito bana ba mutulasa aba bamfunjila mukanda kwenza memo. Mfumu katuyi ne muaba wa tetu kulongela to, ne tubuela mu kalasa bishi, bakadi benza greve. Tetu kufunda kabidi mu mukanda awu ne tshitupa tshikuabu ne tukafuta dibanza bua muena uvua wasa awu ajikija midimu. Tshituha tshia ndekelu tshitudi binyika dina ne fonctionnement. Fonctionnement ngua mushindu wa tetu kumona bua kuenza malu makuabu mashilashilangana bua kuendesha midimu yetu kumpala. Nudi bumvue ne makuta amvua mulomba awu. Tshituha tshikuabu tshidi tshiya ku mianda ya tshimpitshimpi ya kuenza nayi, tshituha tshikuabu ntshia kuenza tshitudi bamba mu français ne investissement. Hadi makuta awu afika, rubrique wa ndekelu kutudi batula. Batula bishi? Tuafutu dotation locale wa bena assemblee provinciale, tetu kufuta ne bena mudimu ba mu gouvernorat bakavu ne ngondo dikumi hita. Munemu tu bualu bua securite makuabu matuku bionso abi, kadi c'est la rubrique qui a été exécutée. Nudi bamanye ne bua kusumba tutumba kudi mbulamatadi anyi tshintu nashi tshiotshi tshia bishi tshita mfulanga mihita a ndola 50 bia hamutu bidi bikengela ne biya ku tshibambalu tshidi tshibabikila ne marché public. Contrat ne programme uvua wa kusumba tutumba ne biamu bionso bia kuenza nabi madimu. Programme wa ku marché public nudi bamanye ne bitu biangata matuku 90, matuku 60. Makuta katuvu bangata bua kunaya nawu to. Bu mutukavu basadila rubrique wa ndekelu, makuta akavu ku loge ku TMB avu mashala. Tetu kuamba ne makuta tuli bua kuya kuela mu tshianza. Tetu bela tshianza bualu bua ku marché public buanji kujika katuakukumbaja bitudi nabi bu matshinka anyi bu majinga to. Ki kuteka makuta awu mu tshidi babikila mu français ni dépôt à terme DAT. Bua ni diba dikala mishinga ya ku marché public mijika, tudi tumona mushindu wa kuenza nayi midimu itudi basue bua kusumba tutumba tutudi bamba bua ni budimi buikala mpindieu bualu bua kumpala mu programme wanyi. Kubangila ku ngondo wa mwanda mukulu atuvu tutata ne tuli bua kulombola bishi katuyi ni mpetu, twakafundila assemblée provinciale bua batuhesha quitus bua ne batusombesha makuta mu mabanka. Batu bangana mudimu ngela meji twakalomba 10 millions de dollars. Mu miyiki tuvu tuenze ni bena banka, banku muehele wa TMB ki wakitaba ne udi bua kutusombesha kuoku makuta. Ni makuta tuvu nao dijinga ki 2 millions 500, tuvu tujinga ni makuta mabanda matona nshiku binu 10 millions. Ki TMB kwamba ni mutukari tufika ku ndekelu wa tshidimu tshine ni mushindu wa kunuhesha makuta a bungi menemene to, ndi bua kunuhesha 2 millions 500 dollars. Bena TMB bawana kuitaba tudi ne tshiba muendu wa bukalenge, il fallait tubafundila mukanda babatuhesha quitus bua mpindieu banque a libere makuta to ni lelu tshine mwanji kuheta quitus au to. Nanku mu malu a mpetu, malu onso atuahitani mu mikanda, meme ndi mufunda mukanda kutuminya ministre wa finance kumwambila ni tshiadienza ni makuta munganuleji mu bituha binayi. Tshituha tshitudi benze ntshia ndekelu tshitubu batula franc bikengele ni bampesha autorisation bua kuenza mudimu ni makuta atudi bateka mu tshibutshilu ni atudi tulomba bionso bidi biconstitue anu frais d'investissement ni bintu bionso bitudi tuenza bidi bifundiye mu mikanda kakuina tshintu tshia administration tshidi tshienza ni mukana anyi mukana mato. Bintu bionso mbifunda mu mikanda kabidi bidi ni mu mpetu anu machinga tuli bafila ku assemblée provinciale ni page ni bionso. Kakuena tshintu nansha tshimue tshidi tshienza ku luseka to. Ke bua kunuleja ne, tetu tudi ne muoyo wa kusadila province wa Kasai Oriental. Anu bu mvua muambe ne, meme Jean Paul Mbuebue ndi muhika wenu, ndi koku bua kunuenzela mudimu, ki mudimu ne meme muambe bua kuenza. Bidi bitumekekemesha mbiani bintu bia mbulamatadi bitu bihita mu mikanda kudi bantu badi miomekela midimu ya kulua kuenza kukontonona. Tudi ne assemblée provinciale, tudi ne cour de compte, tudi ne inspection générale de finances. Bualu bambila kuetu ne bakubandiki benze tshinyaha. Tshivua musue nansha bua kuakula to, bualu mvua musomba bimpe. Kadi mudi bamba ne buhobuho mukana mua muena kyanyi mujukila kulu. Bena ntanda ne bakamona nkamba. Ndi mumanye ne muntu yonso udi ne mushindu udiyi wa kusadila. Jean Paul Mbuebue ki muenza kontu kuleseka to bua kuteka makuta muntu amu ne aya kangata to. Jean Paul Mbuebue ki mukangata dibanza dia kuenza nawu malu makuabu, makuta tudi bangata nga kuenzela nawu ditunga kutungunuja kumpala. Bidi bikemesha. Meme Jean Paul ndi muabe biro bianyi mbiunzulula bua kumona muntu mufunde bintu mu butandala. Bana betu, IGF udi koku bua kuenza mudimu kayi? Assemblée provinciale ni mudimu wa dienza tshinyi? Cour des comptes mudimu henda mudimu kayi? Ndi ndujadikila ne bintu bionso bitudi benze bidi mu mikanda. Hakumbana tshikondo, meme muine ke wa kumpala kuambila bena assemblée provinciale bua nenunuile bua kuenza contrôle, meme ke wa kumpala kunukanguila bibi. Kakuena tshintu tshia kusokoka to. Makuta mafunda mukanda bantu bonso mbamanye ne tshidiwu menza. Muntu yeye kuambila ne tshimanya makuta tshidi wenza to, muena dishima. Bualu bintu bionso bidi mu mikanda. Ke bualu kayi tuambi ne tulue kumpala kuenu nuenu bakamona nkamba ne bena ntanda badi muaba eku bikolokolo bienu, tunuhesha butoka bua malu onso. Katuena bua kuya kasokoma to, tudi koku bua kuakula. Nanku ndi muimane kumpala kuenu bua nuele nkonko bua kuheta butoka, bena ntanda bela nkonko bua kuheta butoka, bualu tshitudi natshi tetu ntshia kutunguluja musoko wetu wa Kasai Oriental. Bana betu, kutudi bafuma nenu nkula, tumanye muabu tudi kutuyayi, tudi koku bua kusadila bena ntanda. Nanku ndi muindila nkonku bua kunuandamuna. Tuasakidilayi wa bungi. Merci, Excellence. Merci, Excellence, de votre oratoire. Tutambe bakamuna kamba nunkuewu. Tudi tuenza makonko etu mu Tshiluba. Nguvena wetu udi wandamuna mu Tshiluba. Alors tudi tuenza serie wa trois personnes. Tudi tubanga ne nganyi? Tendai. Pita kumpala eku. Mukalenga Raphaël Ntendayi, honorable contre mur wa radio television Sentinelle, ndi kusakidila nguvena wa province bua meyi adi wakula dilolo edi ku mulombodi wa Kasayi bua kutokesha imue mianda ne kuitaba bua ne bakamuna kamba bakuela ku nkonko eyi. Ndi ne nkonko minene ibidi indi njinga bua kukuela. Ndi mumanye ne mu diakula dieba wakudi bua midimu ya dilongolola dia njila pa kutela njila wa Kabebanza ne avenue Serpent. Kadi mu Kasai Oriental tudi ne njila ya bungi, mikuabu mina idi mikosolola komine ibidi kamuyi mushindu wa bena komine wa Muya kubuela mu diulu anyi bena diulu kubuela mu Muya to. Tshivua tshikuhesha disanka dia kusungula anu njila wa Kabebanza ne wa Serpent ntshinganyi? Bualu buibidi, mu ngondo wa tshitema mu province wa Kasai emu udi mulanse programe munene wa PCA udi utangila mianda ya mayi a kazeza. Kadi mu discours udi udi muenze dilolo edi, tshiena mumvue muakula bualu abu to. Programe au mmufuanyi eshi bamuina ntanda badi mua kumutekemena bua kunua ku mayi a ku tshimpompi. Tuasukidilayi. Placide Ntumba, Kasai News TV. Mukalenge gouverneur Mungu atuambili modérateur ntwakula mu Tshiluba. Kadi tudi tukusakidila d'abord bua devoir wa redevabilité ilolo edi. Avu wakula meme munda munda ngamba ni ni lukonko luini lunyi ngwebeje bua ni bua tshinganyi mukalenge gouverneur umvu ni udi mua ku rendre compte bua dossier wa 3 millions ni hete kudi bukalenge bua ku Tshinsansa bua tshinganyi mukalenge gouverneur umvu ni udi mua ku rendre compte anu lelu bualu mu bulelela bua bualu mukalenge gouverneur bu wewe mu communiquer ni instrument puissant ya communication idi nayi, notamment udi ni porte parole, udi ni conseiller en communication, udi ni cellule wa communication, bu wewe mu communiquer en amont et à temps uvua ushala meneur woloya kushala lelu usubir question bua tshinganyi mukalenge gouverneur waji mua kucommuniquer anu lelu en aval alors que vous mua communiquer en amont diba edi uvua mua kushala meneur de la politique provinciale. Lukonko lwanyi luibidi ndwani mutoyi wenzeke eu kumpala kua bonne volonté bu muwaleji ni nuvua munani mfumu wa ditunga bana betu kukuambila ni tuya tulomba dikuatshisha tshia busho province tudi bamanya. S'il vous plaît, to corrigez-moi ba. Emi chimona ni fumu mulitunga bambi ni bana betu tuye tumona ni fumu to. Meme kiri mufunda mukanda. Merci, excellence. Eyo. Voilà. Kadi tshibimbi mutshienzeke ni mukalenge gouverneur, c'était ça lukonko lwanyi. Est-ce que udi mua kutujalila kabidi ni udi mua kutuheteleko kabidi dikuatshisha dikuabu dia mu mushindu au didi mua kuapuye province bwani aya kumpala anyi bualu tshidi population mungele yeye mbua kumuna development wa province wa Kasai Oriental. Merci. Mulamba. Twasikidila mukalenga gouverneur, mema Jean-Claude Mulamba nji mulombodi wa bisanji bia RTLM ku miabi atwakula ne baha miabi mujima udi munkatshi mua dikulonda kuitshila ku muyiki eu nunku kena ne miabi to udi province inayi di munkatshi mua dilonda tshisanji tshia RTLM bu mudi Kasai Oriental mutudiemu, Sankuru, Lomami ni Kasai Central. Ndi nkwela twasikilila wa bungi. Bua mudi mutulejimu, tshiena mumanye ni mu diakula diebe umvua lusa, ndi mumvua udi utamba kuimanyina nangananga mu malu a makuta adi malu a province. Tshiena mutamba kumvua mu diakula diebe to. Lukonko lua kumpala ludi kuela ndolobelu bua luidikiji. Mu lukonko lua kumpala ndolobelu mukalenga gouverneur, kudi tshilumbu tshia nzembua ya tubitubidi idi yumbuka ku miabi ifika mu Mbuji-Mayi, yumbuka ku miabi iya ku Kabeya Kamwanga. Kudi tshilumbu tshidi bena miabi badila lelu ebu buanyi, tshidi tshienzeka ntshianyi mu Mbuji-Mayi kamuena compteur to, mais ku miabi kudi compteur. Tshidi tshienzeka tshidi tshienzeka bishi? Bidi bilua mushindu kayi? Bualu atudi tuakula kudi tshidi tshibikila buanyi retour udi mu Mbuji-Mayi emu udi uhikana ku miabi. Bantu badi bafuta nzembo ya compteur ku miabi badi bapeye cher ke bena mu Mbuji-Mayi. Bena miabi mbakuenzela tshinyi ne mbanuenzela tshinyi? Abo mbualu bua kumpala. Bualu buibidi, mema to si mulombe ibidi, mulombe ibidi. Luibidi ndolu elu, ndi mu malu a ndundu. Mema ntu munanga malu a ndundu bikole, bantu bonso ame meme munanga malu a ndundu. Mukalenga gouverneur Jean Paul Muleba Kapo, bena ndundu badi bakufunda, ki mbena ndundu, bena mana ya ndundu badi bakufunda, badi bamba nunku eu, badi bamba ne bua tshinyi diba dionso didi bena malu a ndundu anyi bena malu a manayi balua kudi wewe utu ba répondre favorablement to. Ndi ni ministre wa sport udi muaba eu udi bua kutuambila kuoku bungi bua bipalu bitudi nabi mu Mbuji-Mayi, kumbusha bia ndundu to, bia manaya makuabu. Udi bua kutuambila bipalu abi bidi penyi, bua tshinyi kabiena binayika, manaya wonso wa mafua bua tshinyi? Tuasikidila. Ça va? On répond d'abord à la première série, par la suite on va aller à la deuxième série. Ndi nduela tuasakidila wa bungi akamona kambua nkonku yenu ya mushinga ikole. Wa kumpala muanetu Raphaël Ntendai wa Radio Sentinelle udi ubabikila ni honorable contre mur momu muela nkonku ibidi. Lukonko lua kumpala wambi ni tudi ne njila kabukabu mu mvili wetu wa Mbuji-Mayi. Wewe bua wewe kubanga njila udi kabueya mukabeya banzi mu serpent. Twasakidila wa bungi. Raphaël Tendai atuli tuela bua kuenza malu a njila ki meme Jean Paul meme tshitumanye mushindu tshine ingénieur wa njila to. Mema ndi mpeta lungenyi lua ntshidi bua kuenza muaba etshi ndi mbikila badi bamanye mudimu awu bua balonga bamone tshitudi bua kuenza ntshinyi. Balu kundeja ni kudi mishindu ya njila mishila shilangana. Ville wetu wa Mbuji-Mayi mushintuluka kudi njila idi babikila mu français les routes bitumées. Mumane njila ya tubudimbu tudi ba Safrimex batuenzela tudi JMC wenzetu. Kudi tubu njila idi babikila ni betonne wa bwinulu benza ku luseke lwetu elu. Kudi njila idi babikila ma route en terre battue. Kudi njila idi benza idi babikila ni en pavé. Mema tshina mwanji kumona njila ayi to. Tshibi havu ni muluba ami ni njila ayi ki idi bas ku luseke lua est ku Goma ni ku Bukavu. Mema ni to tukadi bamona mutu benza njila ya tubudimbu, tukadi bamona njila ya beton tuanji tuteta idi babikila ya pavé ni bua kumbana mwetu mu Kasai Oriental anyi mu Mbuji-Mayi. Ngabikili badi bimukele midimu ayi bena OVD ngenzela ayi matshinka ni mwana mushindu bua kuteta. Hadibi bikumbana, tumuane ne muetu munemu, bualu bangambe ne bia dienza nabi tudi bua kubiheta muetu habuihi. Ke bobu kuamba ne tudi tuenza des etudes bua kuenza experimentale ya tshilejelu. Badi bamba ne kabena banza, ki mmema to, bobu badi benza ki badi bamba tudi tutetela. Meme hadi ikumbana, tudi tuenza mpindieu bua kuyi mu njila ya buine wambi yani idi yeluseka idi mu province mikuabu. Tuanji tuteta tumuana. Nudi nuenza bishi? Bambi tudi tuenza ne mutu benza njila yetu eyi. Tudi tuela tulande, tudi tuela malaba, tuela bionso bikumbana pinkwe kuela bidi babikila ni pavé. Ki bualu kayi yo njila ayi mu budget bietu bia 2000 idi prise en compte bua kumona mushindu wa bio bikumbana tudi tuyila mu njila mikuabu kubienza mushindu dijinga dieba disu. Bualu bua projet wa PASEA tatu il faut kusomba ne lutulu mayi kumpala kua matuku mu mujima emu katuakuakengela to mudimu wa bungi ukadi muenzeke nimanyi nkushala ne matuku makese bua tuhete mayi akazeza mimpe bualu mwananu kuluseke eku udi muana mushindu udi anu regido izo muine ukadi muenze tandera ukadi muenze chateau d'eau momu mukuabu mu bihemba ni programme yonso ya paseya malu onso adi aya ndimanye ni nibikumbana kumpala kua matuku ni nzembu tukali nayi ndamu ni ilio kumpala eku malu a mayi ni akumbana kuta kuikadi ni malu akuhampakana to ni bikumbana ni njila wakabeba tuchili anu kumbangila mungano ambilemu nusomba hatomone ni bikumbana ni tukutula mu miaba mikuabu. Muanetu Placide Ntumba wa Kasai News TV. Muanetu, hamvu mulomba mfranga ya binunu bisatu ntshiumuye ku bisanji bua kuela mbila to. Meme bu mulombodi ngamanyi ne tudi ne lutatu bua mushindu wa tuetu kulombola dikengela tuikale ne lupetu. Ki tuetu kufunda mukanda. Havu makuta malu kutwini bakakobola kabidi bualu kakufu bualu bua kuya kakula ku bisanji to. Singanumvuiji bualu bintu bionso ki mbisokoka to, mbihita mu mabeji miaba yonso mbifunda. Ne hatudi bafuta katuvu babikile bantu bua kubamba ne tuafutu to. Bidi ku marché public meme tshimukele mbila to. Ne ki mbifundibue muashi muaba nansha umua wa ne haudi mfranga hinda ha poste wele mbila ubikila bantu wenze meeting. Nganuambidi ni nganuambidi bimpe ni ntshivu bua kuakula to. Ntshivu bua kuakula to mvu musomba tshimuma. Ntshivu bua kuakula to havu benze mitoya meme musomba nu tshimuma. Bualu muvu mumanye ni kakuina bualu nansha bumue bua kuelela mbila to. Kadi bu mumumvu bantu bakula bamene wewe udi kama manyi meme to ntshitu ne kajilu to. Bu mutudi tuamba ni tetu tudi bapika ba bena ntanda ki mungambi ni mukadi malu mikala ni woshokola malu enza lutshitsha afuata dimba bikengela ni tuanji tubambile bena ntanda bumvua kakuvu bualu bua mvila to diba tuvu bafuta bantu uvu mumvua bantu bamba ni mbatufuta ngondu yingi to kadi bari bakafunda bintu mu butandala peshe mukanda bakadi batulongesha lelu bua tuetu kulombola peshe yonso ibidi nudi bamanye ni maweja muteba wetu wa UDPS uvu mufuta dibanza dia 1 million 500 nudi bachimanya makutasu mangata ku banku wetu wa Equity kinkula to ndai nukonga jerani banwambili makutavu mangata bua kutuenzela njila njila wa salongo na lusambo mu bihemba bavu benza njila wa cathédrale wa bonzola bavu benza kashala bonzola rond point rectorat bavu benza. Kadi nyanduambila makuta awu majika maweja mutebu uyu ufuta dibanza divuika inanshi mumanya to. Makuta adi ni muaba di umai. Décharge wa kumpala nyeyo. Décharge mwibili nyeyo. Décharge mwisatu nyeyo. Décharge mwinayi nyeyo. Décharge mwitano nyeyo. Byonse bivu byangata byonse mbyo byebi. Kadi lelu wandayi udi bua kulua kutuleja mushindu wa kulombola. Jean Paul Mwebo ki mwangata makuta a 3 millions mufunde décharge bua kuangata to mu budget bidiku kadi mitukonka ni décharge eyi bualu makuta ambula matadi. Mu conclusion bafunde nunku bavua benze lunketu. Ki anu ebi to ebi singenjanu katshilejilu kakese kudi bia bungi bidi bi ma mashinyi makalu ma moto bidi muntu emu kadi mu ntekelu bualu tutuya mbafunda nunku bua bualu budi mwenzebu tuyaye nende kutubadi kimuvu bafunda mukanda kimema to bu mudi gouverneur bidi mubigayi bihita mikanda nyoyeyi tudi tubikila nu procureur tetu wewa kuli anjanga tumudimu anjenza mudimu wewe. Bena ntanda ndayi kutema be ni lusanga na mifundu ni makuta kadi bansantu bavu batujandijila batwenzela mudimu mwimpe rompo wetu wa etalo udi koku mwasa wa etage mena mangata nchini bwa nganshi kwimanyina nhina mwanetu nyewe wa kongo bwani uri bwa kutukebele kabiri makuta mushindu uri mulombe wani simomo Placide hamvu mulomba fulanga ya kumpala nguvu mwana ntatu ivu tuvunayi ni mushindu wa kulombola haudi wenza mudimu ni makuta makuhesha bowa mu subvention sinyi mulambile mu bituha byenga haji ngenzele makuta jingangata bintu byonse bimwenzele bwala bituli bafuta byonse bili mu mikanda hatuli tushikisha bwala bwa marché public tutumba nitubwelela nukuishile munene yono bimwana ni byonse bitwenze hatwaye bwa kuye mutulasa twa Mobutu 2 tudi tuye kabiri bantu bamona ni muri bafuta mfuranga ni mubashikisha tulasa bwa bana balonkarasi hadi bubishika tudi tuye kuri mumpesha mfuranga mwa mwambili ni mwana ivu mumpesha chingenzi nayi chocheche ngumbashila kwa kupinjiro bandishi bwa tusajila kabidi jitunga jimwana mwakuya kumpala bili bikumbana hatukala bashikisha midimu yonso kibwalukai kibindi bikaenda kuya lukasa lukasa to muje muchile muchalo kimwanje kumbana to ngondi sambombo ikalani lutulu wala di bakweje franc il faut que justifier ni how do justifier kyali babanchi mwana ni wewe muntu wansonga kadi kinkwenze décharge kwela franc mumpai pinje kwe kwambele batu nende kurimba manye jilombole tetu kiba balombola kijilombole jimpa njojete mwanetu c'est Jean-Claude Mulamba wewa kidi ungambila meme ni ku kumyabi. Bateka compteur, meme tshini mwanji kumanya wewe ki machanyi mabidi anu hauli wamba kyanguvu. Tshitu mwanji kubumvua to. Bowa bungambili si ngabu kwa chipinjeo. Nitubikile directeur wa SNEL bwa tumvuishe bimpa eka kui compteur koka compteur bishi. Ndi mumvua wa balu bukole ni malu a ndundu badi bambanda. Jean-Claude, wewe mula ku gouvernorat ni nkuleja mikanda ya makuta tudi bahesha bena ndundu. Kubangila anu kunsanga balenda. Ni bakuabu badi baya d'abord ki anu mianda ya ndundu to. Manayi onso a batu anu biyi. Badi benza manayi a boxe a bintu badi anu biya. Bualu betu bintu bidi mu mikanda ki ntshianga akula mu kanama to. Awu ke bakuheta butoka bwale buli anu hitu kuntoka ni bakuleja ku service wa finance. Bunyi bwa makatoli bafila bari basinye ni bari chiri ubenza nawo. Nanku katwina kuoku bwani tuli tubenga aba tuitababa to. Tuli kuoku bwa kwenza mudimu wa ditunga. Bwalu bwa bihalu bwa bya ndundu. Ministre wa sport kadi uvuke bene tukwambile ni bidi bingai anyi bidi kwehi. Wewe suri mu Mbuji Mayi emu. Sukuli chihalu cha kashala bonza. Kuli chihalu cha nyindu anyi kalala nyindu. Bikwabu chikisha. Chikisha kicho cha kalala nyindu. Kadi nyingula shi mu programu wetu. Nzambi mutuambulisha. Ni tuenze bikwabu. Bya bimp ni miaba ya manayi. Twasakidi. Suivi en international, hein, on m'a demandé qu'on puisse varier Tshiluba et français. Nous appelons Madame Tertia. Par la suite, c'est Serge Kaea et puis on va. Deux questions. Serge Kaea. On va y aller. Tertia, vous vous préparez. Twasikidila mukale gouverneur ndi Serge Kaye wa Mulumba, député sans mandat, Radio Katanda. Mvumo kukwenda twasikidila ba exposé udi mwanza kaji banya nani badi bajanjidila bagaba kwenda twasikila to tukonjite boss. Kongola ko planu ngaba kwela miko ngo tujitwele mwabeu ya bunge ni fumo kutujitwa. Tetu bajini ndonga wiya nyuzuluka. Batu batamba kutwela nayi. Tushale hetu bafuna nayi bahama kwanda muno. Tobe bijeli bikondo byo bebi. Bwani wewe bumutu muhungu makunyi. Tushikijana naye. Kongola ko planu ndwanyi nuja chunungu cha 3 millions. Achunungu cha 3 millions kale gouverneur wale je kutoka bunju mumanyi. Wa mili byose mu mikamba. Kali mu bantu mu mununu munu. Iliye bejeni. Lupetwelo wa lupechi. Assemblée provinciale Kasaï-Oriental. Bu autorité budgétaire, vous informez, aïe que vous informez. Et quand vous informez, vous informez par quel canal? Vous vous fondez quand? Vous vous informez, aïe vous mbambile kudichi. Et puis, au-delà de la dépense, vous allez y engager, mon banque a tout le temps là, sur 3 millions. Mouchali. Wakushikisha? Mvujinga kumanya bwanyi byonsu waleji bikwa mwabe bikwa ngongo wayiramase mu exposé du moins kajipinjeu mu province wa Kasai Oriental entre wewa gouverneur wa province ni assemblée provinciale mamwe bwa bukaleng tetu bakwa wa bonungile tutumvu jisalo ya bungu kuluseka mfuluso bwa kubyamba Kajuru kakaji kabose. Relation politique à tout okula. Je ne m'ambeye à vous passer toi tout okula il dit faut kai. Toi ce que j'ai. Tertia. OK. Bukassa. Mais donnez quand même à une dame, non? Oui, c'est Tertia. Excellence André Bukasa wa mudibu wa njila ya bungi mwenu mudibishi FDM Radio kachi wikala kumutu kwa province wa Kasai Oriental udi mwakela kumuheta mpetu mikwabu yumbukila ku Tshinsansa bukalenga bunene akumbusha 3 millions udi muheta ku effort yebe nga yebe mienza wikala udi muiheta udi muenza nachi mu bukalenga bweba budi busombe kudi kumweka kanyinganyinga mu maparti politika makwabo bamba ni kwenu mubato mushinga bwa bikala habu represente mu gouvernement bwa chincho chachi. La dernière question, Excellence. Vous avez parlé de l'équivalent de 3 millions. Est-ce que vous pouvez expliciter ça? Merci. Madame Tertier n'est pas là. Omodo. Elle est où? Ah, Omodo. Merci beaucoup, Excellence, Monsieur le gouverneur de la province du Kasaï oriental. Mon nom c'est Léon Omodono Koko, je suis journaliste à la RTNC. Excellence, un exposé si limpide comme celui-ci ne méritait même pas de questions, selon moi. Mais quelques préoccupations que j'ai relevées ne cadrent pas avec l'exposé. Après votre salut au drapeau, on vous a vu prendre votre véhicule, aller du côté Kanchi. Qu'est-ce que vous êtes allé regarder là-bas et qu'est-ce que la population du Kasaï oriental peut bénéficier de ces sites-là? La deuxième préoccupation, Excellence, Monsieur le gouverneur de province, c'est autour de l'assassinat. Je ne sais pas si les responsables de l'assassinat vous ont fait rapport. Qu'est-ce qui s'est passé exactement là-bas? Merci beaucoup. Merci. Ok. Bon, on va alterner, hein, le français et le tshiluba. Celui qui a posé en français, on répondra en français. Mais on peut toujours... bon, ceux qui sont en international nous suivront aussi. Serge Kayeye pose la question. Les 3 millions de dollars que vous avez eu en guise de subvention, l'Assemblée provinciale était-elle informée et par quel canal? Combien reste-t-il en banque? C'est ça? Monsieur Serge, merci pour ta question combien pertinente. Je crois que l'obtention de 3 millions de dollars comme subvention n'était pas un secret. Quand j'ai écrit la lettre, cette lettre a eu un circuit normal. Et quand nous avons eu cet argent, ou quand on nous a annoncé de cette subvention, à côté de moi était le président de l'Assemblée provinciale à Kinshasa. L'information est arrivée. Les députés ont commencé à réclamer leurs droits. Il y en a qui voulaient qu'on leur donne la dotation de 6 mois. Certains voulaient qu'on leur donne les frais d'installation équivalents à 6 mois. Ils ont commencé à parler avec leur président et moi-même, je me suis déplacé. Je suis allé à l'Assemblée provinciale, dans leur salle de réunion. Autour de la table, nous avions parlé de cet argent. Pendant qu'ils réclamaient les 6 mois, j'ai dit que vous n'êtes pas les seuls à pouvoir bénéficier de cet argent. Il y a aussi le personnel du gouvernement qui accuse plus de 10 mois d'arriérés. C'est après maintes discussions que nous sommes arrivés à leur proposer les 2 mois de dotation locale dont ils étaient bénéficiaires à cette époque. Et le reste, nous avions payé les membres du gouvernement et d'autres besoins, puisque cette rubrique devait être exécutée à cela. Makuta au avua mamanyika ku Assemblee provinciale bualu anyi mufunda mukanda adi bandamuna tuvu ni president wa Assemblee provinciale ku Tshinsansa ni hari makuta mafika batshipuita munamfuanga bambi ni tuhesha ngondu isambombu ya difutu dietu ashisha ukumbaje utuheshe frais d'installation yetu mienze bu ngondu isambombu mikuabu mu binunu nga misatu ya million ya ndola mumvue ni hatuvu yonso ivu ijika kadi ki mvua miangatshila anu bualu abu to, mvua miangatshila midimu mikuabu. Donc bualu buvua bumanyike bimpe, kakuvua bualu bua disokoka to, mbumanyika. Vous voulez avoir, je les relations entre l'Assemblée provinciale et le gouverneur ou bien avec le gouvernement provincial? Le gouverneur, ne perdez pas de vue, le gouverneur était député, même jusqu'aujourd'hui, je suis honorable député. Si, puisque j'ai été élu. Puisque je ne veux pas signer, il y en a tous les collègues qui signent honorable, mais gouverneur. Non. J'ai été élu par le peuple kassaïen, le peuple de Mbujimayi, de Mbujimaïen. Je suis député et j'entretiens de très bonnes relations avec l'Assemblée provinciale dont moi-même je suis l'émanation. Les relations sont au beau fixe. André Bukassa Wamoudi, je crois que j'ai répondu. André Bukassa demande si j'ai déjà reçu une autre somme en provenance de Kinshasa, à part le 3 millions. André Bukassa, la province a toujours des rétrocessions. De 40%, la province a toujours les frais d'investissement. Cette somme, il y a des frais qui viennent, bien qu'il y a le retard, mais ce sont des recettes à caractère national. Les 3 millions, parce que c'est une subvention que j'ai demandée par rapport à la situation qui était calamiteuse dans la province. Mais je reçois, la province reçoit, grâce de l'État national, la rétrocession, les frais d'investissement. Il n'y a pas que les 3 millions. Les 3 millions, c'est puisqu'il y avait un besoin. Et quand cet argent est, c'est logé dans des banques, nous avons des besoins que nous exécutons chaque jour, de sécurité, d'intervention. C'est avec tout cet argent-là et des recettes locales que nous faisons. Donc, la subvention de 3 millions, je ne sais pas pourquoi ça a suscité des problèmes. Peut-être il n'y a que ceux qui ont suspect qui en savent quelque chose. Mais sinon, c'est un besoin que nous avons exprimé, on nous a servi comme cela. La rétrocession, il y a même d'autres faits des interventions qui viennent de Kinshasa. Ce n'est pas seulement ça. Et quand ça arrive, nous en servons avec presque tout ce que nous avons comme besoin. Nous payons le personnel. Il y a certains besoins de la province, de sécurité et tout ça. Nous en faisons et nous utilisons cet argent. Merci. André, Rwambani ben bididi badi bamba gambi mu gouvernement. Ben parti politique mi ko. To badi koko. Vous savez que avec notre événement, on a d'abord réduit l'équipe gouvernementale à 10. Avant là, il y avait les commissaires. On pouvait aller jusqu'à 14, 15. Maintenant, quand on réduit, on fait la politique de nos moyens selon ce qui est prescrit par la loi. D'abord, à l'Assemblée provinciale, il y a des partis qui ne sont pas représentés là-bas. Mais au moins, sachez que quand on gère, on ne tient pas compte seulement des partis politiques. Il y a parfois la société civile. Il y a la société, pas parfois, il y a la société civile qu'on tient compte. Il y a des personnalités, par leur expertise, qui peuvent se retrouver au gouvernement. Je prends l'exemple du ministre de la Justice. Il n'est pas de l'UDPS. Il y en a encore. Comment vous pouvez dire que les partis politiques se plaignent? Puisque d'abord, nous devons faire le gouvernement par rapport à la configuration qu'à l'Assemblée provinciale. Les partis qui sont là sont représentés au gouvernement. Là, ils n'ont pas le droit de se plaindre. Parce qu'il n'y a pas que le gouvernement provincial, il y a d'autres fonctions qui peuvent occuper. Et ils sont là. Ils ne vous diront pas. Avec 10 ministères, il y avait plus de 1000 demandes. Je ne sais pas comment on pouvait le faire, s'il fallait répartir. Vous savez combien de partis politiques nous avons ici? Prenez ces partis pour vous diviser par 10. C'est un problème. Et vous avez parlé de l'équivalent. Dans notre pays, même si on donne les libérés en dollars, les banques ne vont pas vous donner de dollars d'espèces. C'est le franc congolais qu'on doit dire. On convertit toujours et on vous donne dans ce sens-là. Puisque même si nous disons que nous sommes chez nous, on utilise le dollar, je crois à la banque a ses exigences et vous devez vous soumettre à cela. Donc il n'y a pas... Vous retenez seulement le chiffre et vous convertissez par rapport à la valeur du dollar à ce temps-là. Et c'est ça l'équivalent que nous sommes en train de dire. Parce que parfois, il y a des variations. Nous avons commencé à 2500. Par exemple, l'année passée, aujourd'hui, nous sommes à combien? Donc, prenez seulement ce montant, vous faites l'équivalent, c'est ça le montant qui est là. Mais, c'est numéro 3 millions, vous faites en dollars, faites les calculs, vous aurez le montant. Monsieur Léon Omodo, vous voulez savoir le secret? Après le salut au drapeau, je suis allé voir un ouvrage. C'est toujours avec notre esprit managérial, mais je ne voudrais pas dévoiler ça maintenant. Il faut attendre le moment venu. Nous allons vous dire de quoi il s'agit. Ou de quoi il s'agissait quand nous étions partis. Ne soyez pas pressés. Il y a un grand investissement dans l'intérêt de la population du Kasaï et l'on développera cela le moment venu. Soyez patients. Vous posez une question par rapport à l'assassinat. Léon Modo, je voudrais vous rassurer que je suis de ceux qui ont plaidé pour l'assassinat partout. J'ai été même au CEC, au CEC, où j'ai plaidé la cause de l'assassinat pour que l'assassinat soit rétabli dans ses droits par rapport à ses revendications. Je sais que l'assassinat a des difficultés, bien sûr, mais l'information récente, c'est qu'il y a un incendie qui s'est déclaré là-bas, qui a bousillé pratiquement leur centrale. Et c'est un travail qui est en train de faire, peut-être dans 2-3 jours. Bon, ils m'ont dit qu'ils sont en train de travailler là-dessus pour pouvoir rétablir cette centrale-là. Et on m'a dit qu'il y a eu un court-circuit qui a occasionné cet incendie. C'est la dernière information que j'ai eue de l'assassinat. Je crois avoir épuisé la série de ces 3 questions. Nous passons la série de communication m'a émis cette note. Nicolas Kazadi, qui va suivre Christian Nyangwila et Jean-Michel Kabang. Nicolas Kazadi. Merci beaucoup, monsieur le gouverneur. C'est Kazadi Lukusa, Nicolas, de la radio Top Congo. J'ai quelques préoccupations qui vont essentiellement tourner autour de la situation de 3 millions de dollars, parce que tout le monde en parle. Vous avez dit que l'argent a été reçu, vous avez dû utiliser une partie, et la partie restante a été placée dans un dépôt à terme fixe. On sait que dans cette catégorie, généralement, les fonds, lorsqu'ils sont déposés dans un dépôt à terme fixe, il y a des intérêts. Et on aimerait savoir combien a été déposée à terme fixe et dans vos discussions, vous vous êtes convenu à quel taux d'intérêt et à qui ou bien à quoi servira exactement ces intérêts que pourraient générer les fonds. Une autre préoccupation, c'est autour de l'offre à lancer. Vous avez dit que l'argent a été déposé parce qu'il fallait lancer l'offre. On veut savoir, vous avez lancé l'offre pour quel travail qui devra être fait avec l'argent qui a été déposé. La dernière préoccupation, c'est autour de tout ce qui a été dit. Vous avez sollicité une subvention au niveau du gouvernement central. Dans la grande partie, l'argent utilisé, vous avez dit, vous avez utilisé pour la paye, notamment des députés, des ministres provinciaux et tout. On a comme l'impression que toutes les charges de votre gouvernement, depuis que vous êtes là, vous les avez abandonnées dans ces fonds. Mais les fonds mobilisés au niveau local servent à quoi? Et parce que vous avez également évoqué la situation, notamment de la rétrocession des 40%. Je crois avoir tout dit. Merci. Crispin Nyangwila, Radio Fonadam, territoire wa Miabi. Vous me préférez ngabula muchi akwetu, ba bonsi bali batulonda bumvu. Twasagilila mfumu chene bya bungi bya kwa kuloto kadini ngongo isatu. Bwalu bwa kumpala mbwanyi bwa chinganyi radio ya kumiso kuyetu kayena accrédité kacha ku makalenga di mashala ni bwebebu tini pinjiro mu gouvernement parce que tout eza mudimu wa boni. Twangate information yenu tout relayer action yenu kadi kabayi bato accrédité to. Bwalu bwibiji bunyi sobukwebesha mbwanyi ba ministre ba di muhet mubukalenga bwe babaji bikala ni marere awaleji mwabiru. Ubile meshikai bwalu bwa particulièrement vous travaillez le ministre wa mine mutomuchi bukatini lelo katumwaji kwetana cha 100 francs to. Udina arriere yenda mubukalenga bwa excellence mama Julie ne bakwa badi mwabiru badi mabanza buku province. Bwalu bwa bungu sokwebesha mbobwe. Ujuwele menji bishi bwa bana betu bena Safimex badibika la bumbusha bakwabo atu twakula bavukucho mbela mbamanyi Safimex mba nshema kutaka 14000 francs aji mwa mumbusha batu bakwabo kumujo. Ujuwele menji bishi bwa malwa kwetu kabidi kumyabi kutudi tulini problème wa 145 territoire midimu yonso ayi mimana bena beseko badi benze milimo yi badi bamba ni gouvernement provincial wu yo lombola kena wu dekese ani kena wu fila makota ja kengela bwani milimo yonso ya kumpala to processus wu benze bishi vision wu du shindu kai bwalu bwa 145 territoire milimo yonso ya kunyabi mimana. Merci. S'il vous plaît, chers confrères, nous avons dit au moins deux questions. Hein? Il ne faut pas vraiment divaguer. Merci beaucoup. Le dernier est Kabangou. Mfumo twasikijele lolweji ni batu na bonso mwabeo nufulusa bwa jinji zazuka ubiji umbola mpupu jinji kankamika bwani ngakula ngela nkonkuyo yabunya bunyi jisatu ibiji mkwa kula kweba tumvu wambani twaji mufunda mukanda wa kulomba nawo makuta vuno makuta jintamfu ukufesha bobo 3 millions jintamfu ali jivuyaye lukonku luibiji ilwani mbakwebesha bibando tumwabeuni mushindukai uwafikishi mukenji wa makuta ku assemblée provinciale wambini président wa assemblée mmanya bwalu makuta mafijibuye mwamanya kaje yutele président wa assemblée provinciale. Badi bamba ne wewe udi muela mu mpayi. Kadi bunene buende ne mpayi weba etumuna bikumbana to. Terme awu udi umvuija tshinyi? Pankatshi pebe wewe ne président wa assemblée provinciale bua ndi muela mu mpayi. Bua tukayi ne bowa, province katuenza bowa bintu bia male bongo ne batshiabidi biakabangana mushindu. Nanku tuena bajinga buani tuikala intérim en intérim bidi bienza bibi. Bualu nansha baledi badi muaba eu badi balela bana bamanye dina dia nkita bungi didi ne diumvuija diadi. Nkita bungi didi ne diumvuija diadi. Mune muledi wa kulela bana nansha 12 mu bana amu afuisha ba bungi akuata babidi anyi basatu. Katuamu disanka bua kuinyika muana dina dia nkita bungi to. Dima adi mumvua tshinyi musu bua kulongela meji. Mushindu kayi uudi mua kukosesha nkutshi muadi bua ne mudi wa nkutshi kauvu kutulambakena bonso. Bua kujikija ndi nkuambile ne bakulu bantu mbamba ne tshidiamu bua ba mu mpata batobeya muntu kabatobeya mbuji to bualu mbuji kena mutu wa kubeya to mune malu anja kuata bantu akena kuata nyama to. Ndi mua kuandamuna tukonko tukese atu mfumu tuasakidila. Tuanjambulula bandekelo wambi bishi wenu nsumuinu mihita bungi. Mvunga ambanu bwangu kongo yonso muyungwa. Mpindieu mvungu kolesha kumoyo myako yani. Bakulu bantu mbamba ne tshidiamu buabu mu mpata batobeya muntu katobeya mbuji to bualu mbuji katu muntu muimpe wa kubeya to. Muni malu adi akwata bantu kawena akwata nyama to. Kola moyi kadienze effort buani budi bukutuka ebu nenku bubutama. Twasakidila. Twasakidila, twasakidila wa bungi. Bien. Je commence par la question de M. Nicolas Kazadi de Top Congo. Nicolas veut savoir le montant qui est resté après avoir dépensé dans la rubrique fonctionnement, combien a été déposé en DAT à la TMB. Ce n'est pas un secret. Quand vous faites seulement la différence sur 3 millions de 918, vous trouverez le montant. En DAT, nous avons déposé 2 123 000 dollars. Vous ferez la différence, c'est le montant qui est en DAT. Notre problème, ce n'est pas seulement l'intérêt qui nous intéresse. Je crois à la fin, je dois être 5,5. C'est ça le taux d'intérêt que ça représente. Nous avions seulement voulu épargner cet argent pour que nous ne puissions pas effectuer d'autres dépenses. Parce que ça peut arriver. Si aujourd'hui j'ai cet argent, on me dit comme le cas des accidentés de l'aéroport autrefois, devant un cas comme celui-là, si l'argent est là, moi je ordonne. Allez prendre, puisque c'est un cas qui est arrivé, on le fait. Ce n'est pas tellement le pourcentage qui nous intéresse. Nous avions voulu, avec cet argent, nous réalisons ce pourquoi nous avions pris cet argent, nous l'avons pris. Et le taux, je crois, c'est habitué connu, c'est 5,5. Vous voulez savoir l'argent qui est logé là? Qu'est-ce qu'on doit faire? Puisque vous dites qu'il y a le dossier qui est au marché public. Mais j'ai bien dit ici les libellés. Nous devons acheter les équipements agricoles. C'est ce pourquoi cet argent, d'abord, en grande partie est destiné. Puisque nous avons voulu faire de l'agriculture la priorité en luttant contre l'insuffisance alimentaire. L'on ne peut pas faire les champs avec une houe. Vous n'allez pas réaliser de grands champs, de grandes étendues. C'est pourquoi il faut faciliter cela avec la culture, l'agriculture mécanisée. C'est ainsi que nous avons dit en premier lieu, nous devons acquérir des engins agricoles suffisants pour pouvoir faire face à la lutte contre l'insuffisance alimentaire. Je crois qu'il y a un petit lot qui est arrivé, pas dans ce que nous nous utilisons, mais le premier lot là. C'est avec lequel que j'avais promis à l'Assemblée provinciale que je commencerai. Mais comme vous le savez, il y a toujours ce qu'on appelle impondérable. Ces contrats étaient signés pour qu'on puisse les livrer, tous ces engins sur place. Ça traînait longtemps à Kinshasa et nous avons encore dépensé beaucoup d'argent et ça vient à petit lot. Donc, l'argent est destiné à acheter les équipements agricoles. Au niveau local, j'ai dit certes, il y a un travail qui s'est fait. Ce qui a fait que je puisse recourir à Kinshasa parce qu'il y a de faibles recettes. Et pour la plupart qui n'entrent pas dans le trésor public. C'est un constat. C'est pourquoi dans mon programme, j'ai créé une cellule de digitalisation ou bien la cellule numérique pour pouvoir canaliser ces recettes-là comme il faut à partir de cette année. Il reste seulement à pouvoir équiper cette cellule de tout ce qu'il faut pour qu'elle commence bien son travail. Localement, bien des recettes, je vous ai expliqué dans quel contexte j'ai pris le pouvoir. La régie financière n'avait pas d'imprimé de valeur depuis le mois de février. Comment elle pouvait recevoir des recettes? Ce sont les difficultés que nous avons rencontrées. Mais nous disons que la plus belle femme du monde ne donne que ce qu'elle a. C'est pourquoi nous avons dit, mettons sur pied un mécanisme pour pouvoir contrôler et canaliser ces petites recettes qui sont là. Parce que vous le savez, les recettes à proprement parler, nous n'en avons pas ici. Quand l'AMIBA, le poumon économique, ne marche pas, la SACIM, avec toutes les difficultés que j'ai énumérées, qui vont payer les taxes. Les mamans députés au marché, c'est pourquoi il faut penser comment organiser les choses pour que nous puissions capter nos petites recettes-là. C'est ainsi que nous avons mis sur pied cette cellule de digitalisation, la cellule numérique, que nous devions équiper normalement pour qu'elle fasse son travail et pouvoir capter ces recettes tant soit peu. Crispin Nyangwil. Bisanji bya kumisoku kabina accrédité. Bon, alu konku même d'abord kachanga vu mwanji ku toucher le sekaluto. Peut-être il faut kuinjila atikala bateka bulongo jikuntu ni ulo kunkonka. Bakumanya ni bisanji bya kumusoku musoku kina ndugu myabito. Territoire yonse siri haya ni bisanji. Kali information ni tunhita ni tuni hetagwe. Lulonda henu bisanji bikwa mutento. Abwa longwa kulonda papa. Qu'avez-vous fait avec Eyo Mukalenga Nyangwila udi wamba ni mwenzi mujimu ni ministre wa mine udini makuta buni chaka bini mbishara ki mwanje kumfuta to hanga fiki ndi mufuta koko ndiko kadi hari bakwabo bansha mudimu makuta wadi anu ashana aribo kubwera mu dette publique ikala chikondo chikumuntu mbona matari ni afuta nanshi meme hangi mwenzi muri mu chikondo chanangu muri muje chitumuheta hangi ngala meshi kara bikumbana nipa mfuta hanyi musango mukwa bwalo buri wamba bwa Safrimex yawo bungambile mpinge meme chino mwenye to Safrimex muyata bantu kumudimu chimwaje kumunye to nitubabikila bwatumanye ni chiri bangambile kuri nyangweleje chabusho wanyi chamafi dibate tukumanya chatetu kwenza Mukalenga Jean-Michel Kabangu. Njimumanya ni musoko emu bantu mbibi jila bya dikokangana. Mema mvu député provincial. Bansungulu kuri ba député provinciaux. Simangenze confiance. Nanji mu muhete 16 voix sur 24. Ni babu bangelela. Gi babu bangelela bonso badianu ba député provinciaux. Chine ni bwalu ni muntu. Bwalu bulele mbwani bantu mbibi jila bantu bikela bakokangana. Eko assemblée français wakula, gouvernement provincial hende wakula, benza bo Bena koma baka lembanda mu banganyi ba bakaji bakena ni mikau ya bwai to katuni bwalu bwa tetu kufuile ni assemblée provinciale bwalu kubobu kibaba ngene tukanti bwa kushala gouverneur to ni me mwene bu munyifumo kubobu chituli naji cha kusomba mu bobu mu bwalu chili chitu teke bonso hamwa ntungilikilu wa litunga lyetu ni nsombele mwimpa mubena ntanda kichili chenze ni tuikale mudi twenze mudi mbonso hamwe bwalu ka tuli twenze bikwa bintu tutuyana bikuntwako sitwenji bije bije situli tuye kubayeshi bwa bobu batuhesha pinye bukokeshi bwa tetu kwenza mudi muni mpetu libwa kutuhesha kakwina bwalu nanshi bumutu we mumvu muntu wamba ni président anyi gouverneur mwangata président wa assemblée mumwele mumpai chine ni mpai ayikumbana muntu to yani mpai mikesi nanshi wamwele liboku nanshi mini yete yakumanika ni wangata muntu muji mumwele mumpai bishi abu mbene luntuta bene luntu kubili bali baswani bichigila tonze chinya tetu katwine bwali bene assemblée to tuli twenza mudimu wa kutungulisha musoko wetu wa Kasai Oriental ikala muntu ambana ngwambe ni wewe ni tubiji twandumbi ndimanyi ni bwa kusoma bimpa eyo bwa kusoma bimpa tutuke bani tusoma ni bana bitu bwa muntu yonse ni wenda mudimu di weza bwa me mweza mujingiya nabo kuno muvu ni bwa kumpesha mfrangi mwimbo funjila meme sinji mwinjila bani bampesha gitisi mwana bwa kusumba tutumba mwana bwa kwenza milimu mikwabu ili mishana kani tufila nabu chinganyi ndi mumanya ni nganda munu kongongana we mule mikwabu tubakoni bakwabu. Chers confrères, le protocole me dit qu'il me reste 7 minutes. Alors nous appelons Emmanuel Kilenda, Emmanuel Chilumba et Afia, Madame Afia. Prenez. Twasabye Excellence pampongoli tuhesha wakukudika ku tumoto wa kunkonku ituli mwa kuikala naye. Kuli lukonku ludi Jean Michel Nkonka chimwanda munato eyo Jean Michel hani ngamba dintamfu malu ajenza ngabunyi eme chimulomba 3 millions to mvumulomba 10 millions pinge hambi buni tuli bwa kukumasha tuli bwa kukumasha nu isatu niweze bishi sikimunji mu chinchika muteka mu byo byamu twasagire kakonko kanye kakompala kalilungu kuntwadijilu bwabingiji boni buhita bwabene mujumbawo musana ku gouvernorat wa Kasai Oriental ngondi kadi sambombo chinunu ni chitema cha bene mujumwaji udi mwana bwane chidi mwa kukwambulisha bwawe kutungunuja province anyi udi ne bidi muhangajika bwa kuya kufula bamo bamubobu mudi luhangaji kakonko kibichi nikandekelu bwalu bwa buha kabuhu bwa mbombu isatu ya ndolepo udi jadikila population wa Kasai Oriental bwani kibunyi bwa maja tambala buhita mena butu kacha kacha province wa Kasai mutoka kay mwaki dila kubukalenga bukulu bwa ditunga da kongo wa mungala tani twasiki. Twasikila bwaji kongulonela kumpala kalengo province bakumanya bwani fulanga mini ya 3 millions eyi milwa jambejini kumanji kuikufila budget bie ku assemblée provinciale to bwachi kuvumuyele mu budget ya province eshi kujilwa vumukandika ni kuyifiji bwani bachifuta munofanga bayimanya. Ne balonga bualu bobo ke badi bakuitabujila mua kukuata mudimu ne mfulanga mu province. Lukonko luibidi ndua ndekelu ndua bana betu badi bafuka tandeko. Kumpala tuvua tuakula bua bena nshimba, bena kahuya ne bena mwembe. Hatuakulangana bena ku tshitolu babangitangana nabo. Bualu bua bua ne muaba eu mbikolo bia baka kwetu wewe udi mule kudi mawa bishi kadi bikulu ebi kudi bantu ba badi bumbuka ku misoka bayi bidima to hadi mwelu bile lwa ne agriculture priorité de priorité kudi bana betu badi bamueka kudi kantu ku bianza badi batentemuka bua kadimu pas plus tard qu'avant-hier meme mona muntu mukuabu udi muye kumuinvestir mu bia madimu bamuihata ku ntonku nzubu yende mioshi mu secteur wa Tshitolo ku bajambele mbua musangu muibidi kumpala mu luseke lua Kabale mpindieu mu bajambele mu Mayeyi. Nanku bintu politika kayi udi nende gouvernement webe bua kumettre fin ku tshilumbu tshia bana betu ba Katanda ebu bualu kushibeyi kua bantu nkulua tshibidilu bua bobu ne bukalenga buebe bulonde tshinyi bua kujikija biumbuku kuvu bikala bia etole mua bobu biteka ibobu to C'est fini, hein? C'est ça le dossier, j'ai déjà été ramassé. Oui, merci. Mwanetu Emmanuel Nkalenda udi ukonka ne bantu tshinunu ne tshitemba babu musangana bungi budibu udi bua kuenza nabu bishi bua kuenza mudimu bidi bikengela wikale ne mukanda udi babikila ne arrêté provincial. Tshini mwanji kujikija to tutshidi tuya kadi bualu budi koku mbwani udi umanya ni mbuji udi udia ni bula bua hari umone ni bantu mbahita wewe ni bana ba bungi anyi wewe ni bana bakese sudi mwana mushindu wa kulama nshima sino sudi udia nshima ni mahudi ni bishi alors tetu katuina me muntu to tudi tuenza mudimu mushindu udi bikumana bwani muntu udi bua kuambulisha mudimu wenda kuenza mudimu ki mukuabu uye bua kuenza mutoyi to ne bikengela ni udi kokulua bua kuenza mudimu atuikale bajikisha ni tumwana tuikoku me ndi mumanyi badi benda bakeha kakese kakese udi unkonka ni 3 millions est-ce que lupetu lua kumpala lua bungi lua kuheta mu province Emmanuel meme tshimwanji kulombola to mujanji dilombola hanyi hanga umwe ni hanga chinki ni bidi bikengela mpete mukuta bungi kampanda ikala muntu wamba ni 3 millions ya bungi hari wamba meme nchena manya to meme ndi ngamba ni 3 millions mikese bol meme sungumulomba 10 millions bobu kuntumina 3 millions ndi nganji ngenza nayi mudimu yoyeyi karibu akumanya ni musangu wa kumpalanyi meme wanyi mushindu wa kuenza mudimu kuli mulomba hali bayimpesi ningenza nayi mudimu undi mu yanga chini ikala muntu wamba ni nyabunya anyi mikese yeye kuli bwa kwamba meme ngambi ni mikese bunyi bwa malu atuli nawu akwenza mu Kasai Oriental. Mukalenga Emmanuel Chilumbu nakwambili ni atuli tulombola malu onso atuli tuenza adi mu mikanda katuine bua kuenza bualu kabuyi mu mikanda to mu budget bili wamba bia 2000 makuta tuli baleje bintu byonso nganu leje ni tuli bahatula lwa isatu kwa kumpala wa reddition des comptes mwibiji wa budget rectificatif ni wa budget 2025 mumeli mikandu hawdi wenzi bintu byonso bifi makuta amafu mahenyi sungu chinsansi kuchinsansi kuli chitu tubikila ni recette ya caractère national makuta adi momu ibya kwenza nawu ni usangana ni mwa mufunda acquisition d'équipement agricole mumweni bifunda bimpa menemena mu budget bitudi bafila ngano ambili nanshi bwalo butwenji bwa serpani kabaya banza bijimu. Me mwikala na nubadila kumwe kadi kindi bedi dia ku bantu batu bidi ko ngubwa ko nubadila ni mwabu di bifunde ni mwabu di pasingi. Nanku muntu ye mukwambe ne kimbimona to atangulula bimpe ni amona bifunda. Tatu Emmanuel uri wamba ni kukatanda nyakwatemi mulilo. Tetu katwene tulala to bwa bwalu bwa mvita bwalu tetu tuli bene ditalala ne tuli basu ditalala mu musoko. Tetu katwinaku bwa kuhesha bantu sala bali basu bwa kushebeyangana to. Ndi mumanya nani kudi anu malu atudi tuenza bua kumona mushindu wa tetu kushikisha malu a kuluseka aku. Diba didi muntu tuhakana bua kuenza, kudi anu muabu tuamuteka. Bualu hadi muntu ujuka kulu ukeba kufuila bintu, we munkonga nashi tshidi natshi kuntu awu ntshinyi? Mabue asatu, nzubu wa nsona udi ukeba kushibeya muntu. Mumue ni bakabanga tshia kumanya ne tshinyi ngenza tshine etshi ntshinyi, ne hangenza muaba etshi ngaheta ntshinyi. Malu au katanda matuku onso au tudi tuenza mudimu. Ndi mumanye bavua bandonda mu programme bamanye nguvua mamba ne bua kujikija malu a katanda tudi ntshia bua kuenza mpungilu munene, la conference sur la paix. Ndi mumanye ni programme utudi tuenza tutshidi munkatshi mua kulongolola bua ne tuenza nsangilu munene bua kuteka bana betu abu bonso babalekela bidibu benza bia kushebeyangana. Ndi mumanye ni a long terme ki tshitudi tuamba bua tuetu kuenza mu territoire wa Katanda, kadi matuku onso aa tudi tubabela bua kubambila bidi nuenza ki mbimpa to, bidi bifuisha mfumu wa ditunga bundu ne bituhangisha bua tuetu kutungunuja musoku wetu, bualu malaba a tetu kuela ndanda lelu akadi aya mashi a bantu adi bua kuatuka bobu ni lumvu badi bua kumvua. Tudi tubela lubila matuku onso ne hatuikala bantu mahangadika, bualu bana betu batu basua kuamba bikole. Udi diba dia kuamba ndi nkuenzesha akadi usanga nanshi mu nsanji yeye nkayenda dibalu ka Abraham ni mbanyoka mbankuata mu tshianana. Tudi tubambila ni benze mushindu wonso bua kusomba bu bana ba muntu ikala batunguluka nanku nitumona mushindu wani tujikisha malu a mu mishindu mikuabu. Kadi susi wetu ngwani banji bamanye ni bana ba muntu basomba mu ditalala bua ni ntungunukilu wa ditunga dietu uya kumpala wa Kasai Oriental, bua tudi ne dijinga ne bana betu bakatanda ne malaba bua tuetu kuenza madimi a bungi. Shimetu muine utudi tukebeu bua ni tuenze miaba yonso ni nzembu tudi tukeba matuku onso ayi nyani matanda ayi mu materitoire etu onso bua ni tutungunuje musoko wetu uya kumpala. Twasikilayi. Merci beaucoup, Excellence. Chers confrères, vous avez suivi l'exercice de redevabilité. Alors, vous devez prendre votre mal en science parce qu'il y aura une pause de photo de postérité. Merci. S'il vous plaît, chers confrères, si on peut venir en groupe, oui, ça veut dire en série, ça veut dire on prend quelques photos avec l'autorité provinciale avant de se préparer sur cette note-là. On peut faire même une équipe de 10-10, comme ça, ça permet d'avoir moins de photos et libérer l'autorité provinciale. Élisée, Élisée, ça c'est pour vous. Merci. Oui, oui. Bon, en fait, mettez-vous debout parce que l'autorité se déplace déjà.